Kwindaba zethu ngokuhlanje angena ngokungena amazovelwane emva kokusweleka kwingozi yemoto komphathiswa wezemfundo kwiphondo laseFreystata Tate Magwe isentsha imini namhlanje. Kudutyulwe kwabulawa ilungu elaziwayo leqonga elincedisa ukululwaphula umthetho eManguzi kwaZulu Natal. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo DTT nankuvimba wangokuhlanje. Angena ngokungena amazwi ovelwano emva kokusweleka komphathiswa wezemfundo kwiphondo laseFreystata umnumzana Tate Magwe isentsha imini namhlanje. Umnumzana Magwe usweleke nomlindi wakhe uvuyo Mdinge thuba imoto bebehamba ngayo itshayisa inkomo ezimbini kuhola wendlela N1 ngaseWinburg. Umqhubi wale moto uPule Nkopane wonzakele waze wabalekiselwa kwisibhedlele saseBloemfontein. Umfi Magwe uchazwe njengobezithobile ngumuntu okrelekrele nobezimamela ingcebiso zoxa bakhe. Umothuko nosizi luguba kulo lonke iphondo laseFreystata emva kokuvakala kwendaba zokusweleka komphathi wezemfundo uTate Magwe. uPule Herbert Isaac Magwe wazalelwa eParis kwiminyaka engama-59 edluleyo. Waba ngomnye wenkokheli ze-ANC ezaba ngovula indlela ekungeneni kwiParliament yephondo emva konyulo lwedemokhrasi ngo-1994. Usebenze njengomphathiswa kurhulumente wephondo kwiqela lamasebe njengelezezimali, elezokhenketho, ukhuseleko nokhuselo kunye nelezolimo. Kukwezemfundo apho le nkwenkwezi iqaqambe kakhulu kunakuqala ekhokhela iphondo laseFreystata ekubeni linkqenkqeze phambili kwiziphumo zemetric susela ukutyunjwa kwakhe ngo-2009. Inkulu baphathiswa yaseFreystata imchaze umfi njengejawe. He's a hard worker in many ways. And he demonstrated all this throughout his work and through, as I said, in the ANC and also in the community he served. Phakathi ka-1986 no-1991 uMagwe wayelala eqamele ngenqindi kwintolongo yeSun City ngenxa yentshukumo zezopolitiko. Abaphathiswa bephondo bayogcwala emsoneni kwikhaya lakhe nelomlindi wakhe. He has been a diligent worker, loved his duty, loyal to the ANC. In the structures of the ANC, he was one of those that were regarded to be very intelligent, very humble. He had a listening ear. uMagwe ubesuke eGauteng isentsha imini namhlanje eleqa idinga ebenalo etyalikeni eHeidedal eBloemfontein. Umphathi wemfundo esiseko unkosikazi Enje Motshekga naye uvakalise umothuko nentlungu ukusweleka kukaMagwe ngesaquphe. Amalungiselelo enkonzo yesikhumbuzo neumngcwabo kulindeleke avakaliswe ebudeni bale veki singena kuyo. Kudutyulwe kwabulawa ilungu le-CPF ngakwikhaya lalo eManguzi kumantla kwaZulu Natal. uSandile Mteshe Thembe udutyulwe yokubona umhlobo wakhe kwivenkilana enganeni kwebhodo lasemfihlweni. Umfi obeneminyaka engama-32 bengumtshana kaNkosi Mabhudu Thembe. Esinye futhi isigameko sokusocongwa komholo olwisana nobugebengu eManguzi. uThembe ubesekhaleni lempi elwisana nezigebengu ephuca abantu imoto ezinkulu ziziwelise umngcelezi eMozambique. Lesigameko senzeke emva kwesonto nje kungcwatshwe lo benguhlalo enhlangano ehamba phambili ekulweni nalesihlava umnumzana Juda Mthethwa kwamhlabi yalingana. Amaphoyisa athi umsolwa uvulele ngenhlamvu kuThembe ngaphambi kokuthi abaleke ngemoto nabanye abalisa ababili. Lapho victim bekade kwi-tuck shop ekhona endaweni ngesikhathi sekufika abalisa abathathu abafike bavulela ngenhlamvu bebhekise obese shonela endaweni yesigameko emva kokuthi ethola ukudubuleka amahlandla amaningi emzimbeni. Umndeni wakwaThembe ukholwa ukuthi lezi gebengu bevele ihloso ukubulala yena ngoba ubephakathi kwabantu. Belisana kakhulu engahambisani nento yobugebengu and uma ubheka indlela alimale ngayo iyafana nemishi nalena ubuJuda ahambe ngayo. Lokho kusinikeza sibe nensolo ukuthi abenzi balokhu abantu ababodwa. Ukusoconga kaThembe kwenzeke nje bese kusela amahora ambalwa ngaphambi kokuthi umnumzana ubheka icele ongqongqoshe amaphoyisa abe nomhlangano nomphakathi wasemkhanya kude ukudingida ukudlanga kobugebengu kule ndawo. Akekho saboshiwe ngokubulawa kaThembe. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.
Abahlali belali imajola esajonisi bathi ayikatshintshi imeko yonxunguphalo sukele kubeni kwangenelela amapolisa kwizixholo-xholo ezehla kwilali yabo. Udushe kulamandla sele lusube imiphefumlo emininzi kwinyanga ezingephi kwaye ngamakhaya ngaphaya kwama-50 athi atshiswa. Oomama nabantwana babhacela kumahlathi akufuphi besoyikisela ubomi babo. Namhlanje bekubanjwe inkonzo yomthandazo wemvaba ngemvaba oququzelelwe inkonzo yesipolisa kwilinge lokubuyisa uxolo kulalali. Unxuzulwano lwasemajola lususela kwiminyaka engaphezu kwama-50 eyagqithayo kukholeleka ukuba lwabangelwa kukubiwa kwemfuyo. Oludushe lwenza ukuba amanina kunye nabantwana bangahlali emakhayeni abo ngenxa yoloyiko. Uve kuthiwa umzekelo okanye endaweni ethile kuthiwa kuvinciwe. Ngoku siyoyika ngohlala ezindlini, sihlala emahlathini, siba khona emini. Lo mntwana nimbelekele ndilala ehlathini uneminyaka eyithungu okukhule wehlathi. Kunzima nokuthi umntwana ekliniki ngoba abantu bahlasela kule ndlela yabantu bahlaselayo. Kutyalwe amacandelo ohlukeneyo amapolisa kulamandla, kodwa abahlali bathi akubonakali mohluko. Amapolisa wona athi ukho. Noma sesatha akahlala phasebedlule bethi uthulabuzwe bangihleli njani. Thula ngokufuna uphendwa sihlala emahlathini. We have made a lot of arrests here. There are people that have been arrested, and one of them we made a confession and pointing out where he was involved in more than 4 cases of different cases of murders and arson. Ulwakhiwo lwesikhululo samapolisa emajola yinxalenye yesicwangciso songenelelo. Yes, we are on the process of pushing for the building of the police station because it's very far from the station that serves this precinct. Ilungu lomkhosi wokhuselo weli liphakathi kwabantu ababanjiweyo ngokwayamene noludushe. Kwiindaba ze-SABC ndimfundiswa Mhlekude emajola esajonisi. Abahlali baseward 11 enkomazi kwiphondo laseMpumalanga batyhola umasipala ngongabananzi kulandela impuphuma zakutshanje. Kuye kwanyanzeleka ukuba abahlali baxoze mphini wumbi ukuze baziphilise emva kokonakalelwa zizindlu nempahla. Zonakele indlela apha kwenziwe indawo nokuwela kuyo amanzi zintsapho ezili-14 ezifuduselwe kwiholo loluntu nanjengoko amakhaya azo engenwe ngamanzi. Aba bahlali oko belindele uncedo luvela kumasipala. Abantu bethu uma ngabe ukuthi bafuna kuya etikolweni since bahamba ngema-transport kufanele ukuthi bababeke khashane bahambe kabuhlungu ma-roads akhukhulekile. Umasipala wasenkomazi utyholwa ngokusebenzisa gwenxa imali ebekelwe ukunceda uluntu phantsi kweemeko zentlekele. Siyamangala thina ngoba tonke tisebenta amasipala tikaze thithole kudla lekubuya kithi noma basemsebenzini normally batithengela kudla kwabo ngesikhathi semsebenzi maranyalo bekune-catering lebeyibekiwe lapha. Le mali lena igcine maseyihlangana yonke seyiba ngu-475,000 almost $500,000 mara ayizange isite muntu emphakathini wasenkomazi. Kodwa lo masipala uzikhaba ngawo omane ezizithyolo. Lesikwendele singumasipala nakuqala leti imvula sibe sesisetha apha indzawo lapho sitosebentela khona for a week sabe sesiboleka lelo thendeke lelo sidzingo salelo thendeke bekukuthi kufanele sihouse tonke letendo lebesitifaka letidzingo umphakathi ekudla nema donations lamanyende ema food hampers timbuphu nalabo matras lebesibahambisa. I defense force yaletha ichopper yabe sesitshela ukuthi ifuneka ukuthi ifikele estadium kulapho ke sabe sifaka khona lelo thende lelo. Iqela le-EFF lityhola ngelithi aba bahlali oko bencedwa imibutho yabucala ngelixa umasipala engezinancedo. Kwalapha ezindabeni kuyaso kungaliyo njengoko eza kuzenza ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa ngomsi nguqu kwikhabhinethi yakhe umongameli Ramaphosa. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sibotise kwabo basandula kungena siyaqhuba neendaba ku-SABC 1 nakwijelo i-DTT. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba xa ufuna ku-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Angena kokungena amazwi ovelwano emva kokusweleka komphathiswa wezemfundo eFreystata umnumzana Tate Mahwe. Imoto ebehamba ngayo nomlindi wakhe kunye nomqhubi igila inkomo ezimbini sentshimini namhlanje ngaseWinburg eFreystata.
Sizakubhengezwa ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa ngomso inguqu kwikhabhinethi. Isithethi sobongameli umnumzana Vincent Magwenya sixelele onondaba ePitoli ukuba umongameli Cyril Ramaphosa uza kusebenzisa ilungelo alinikwa ngumgaqo siseko ukwenza ezinguqu ekudala zijongwe ngabomvu. Umongameli Ramaphosa uza kubhengeza inguqu kwikhabhinethi yakhe ngongcwalazi ngomso. Elinyathelo lilandela uxinzelelo olumandla kumongameli ukuba afake abaphathiswa kwizithuba ezingenamntu kuquka nesikasekela mongameli kulandela ukulahla kwamnumzana David Dabede Mabuza. Having exercised his constitutional prerogative, the President will announce the new National Executive at 7 p.m. tomorrow, Monday the 6th of March 2023. Ezinye isithuba esizakuvalwa sesomphathi wenkonzo yoluntu nolawulo ebuzwa ukuba ude walahla kusini na umnumzana Fikile Mbalula osengusosi bajikelelwe ANC umnumzana Magwenya uthe I will imagine that prior to that announcement, that resignation as a standard sort of operating measure and process, that resignation will be on the President's desk. Ongamehlo sethe ntsho ejonge kwintsimbi yesixhenxe ukulala kwenkukhu ngomso. Ilungu lesigqeba se-ANC umnumzana Bhutimana Mela ulumkise abathunywa be-ANC kwingingqi iDr WB Rhubusana eMpuma Koloni abazimase inkomfa ye-ANC kule ngingqi ukuba i-ANC ngahle iphulukane nolawulo lwesininzi kumaphondo amathandathu kunyulo luzayo. Umanamela khange afihle makhuba kulinywa. Exelela abathunywa bombutho ukuba mabaqinise inzame zabo zokwenyusa intembeko yabavoti. Ukwathi amasebe alombutho mawadlale indima yabo ekuhanjisweni kwenkonzo. There's a possibility that at the national level we may be run by the opposition or by a coalition and in 6 other provinces. And so it means that the work we put in 1994, in 2024, we need to double that work. Ukungavisisani kwamalungu engingqi yaseRhubusana yinto engentsanga. Kutsha nje inkundla ephakamileyo yaseMonti igwebe ngakwicala lesikhokhelo sale ngingqi emva kokuba amalungu angaxolanga asalombutho ezinkundleni ngenxa yentlanganiso zamasebe abathi azange zihambe ngendlela eyomane nomgaqo nkqubo wombutho. Sizawuthi make sure bana sine united ANC region sibe nomasipala okwazi umamela imfuno zabantu okwazi uphendula imfuno zabantu so that xa sisiya ku-2024 local government election asina challenges because abantu bathi siya kubo xa bafuna sibavotele. Ukubiwa kwe-cables kuya kuphuma ezandleni kulo masipala. Le ngingqi imemelele amasebe asungule iikomiti zasekuhlaleni okulwa lo mkhwa. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Ityala lorhwaphilizo nobuqhophololo lwayisakuba ngusodolophu waseThekwini unkosikazi Zandile Gumede natyholwa nabo liza kubuyela kwinkundla ephakamileyo yaseThekwini ngomso. Eli tyala loyamene nesinika ixabiso sothutho lwenkunkuma esaxabisa izigidi-gidi zeerandi nesakhutshwa ngumasipala waseThekwini ngo-2016. Unkosikazi Gumede nabanye kuquka owayesakuba ngumanejala kumasipala umnumzana Sipho Nzuza bajamelene namatyala aliqela aquke lorhwaphilizo lobuqhophololo nelokuthubelezisa imali ezengondlela mnyama phakathi kwamanye bonke bathi abanatyala. Ugumede kanye nasolwa nabo ke abangamashumi nomuvo bagcine ukuvela ke enkantolo ngo-August nyakenye. Umbuso usola ke ukuthi akuhanjiswanga ngendlela ngesikhathi ke kukhishwa umsebenzi unikezwa ke ezinye izinkampani. Kuthiwa ke kwaba khona ke ukuhlomula kwabanye osopolitiki kanye nosomabhizinisi ngendlela engafanele. Umbuso uhoxiseke amacala alinganiselwa ku-150 abebhekene nalabasolwa. Bebebhekene ke namacala angaphezulu kwezinkulungwane ezimbili. Ngaphambi kokuba ke umehluleli ahlehlise leli cala wagcizelela ukuthi
ukuthi kumele ukuthi zonke izinhlangothi ezithintekayo zibe sezikulungele ukuba ke kuqulwe icala ngomsombuluko. uGumede owabe eyimeya yaseThekwini nolilungu leshamthetho kwaZulu-Natal waboshwa ngo-2019. Usolwa ke ngokuthi wanikezwa abanye osomabhizinisi imali ukuze batholeke umsebenzi emkhandlweni. uGumede ke uyaziphika ke zonke lezi insolo, uthi ke yena ubhecwa ngobende inyama engayidlanga. Okokuqala nje angiyona executive mayor. Okwesibili amathenda khona idepartment ekuthiwa ka supply chain. Akukho na signature sifakayo sinomuntu. Okwesithathu baphi abantu abadila nalezi zinto abekho ngane enkantolo ukukhona thina. Bonke abasolwa kuleli cala bangaphandle ngebheyili. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Sithanda ukulumkisa abo banhliziyo zokuthathaka ngelinqaku lilandelayo. iWestbury phansi kohlaselo kuvakala izithonga zemipu kuquba imigulukudu ziziyobisi nobundlobongela. Abantu baphila ngoloyiko bahlala ngendlu abayindawo. iWestbury ikwintshona yeGauteng kungokunje iguquke yangummandla kafayayo. Izithonga zodubulo zitsho njalo. Aphelile amathemba ebantwini bombethwe luloyiko. Okubulawa ngongenalusini komntu into ethande ukuvama. uSteven ungomnye wabasinde ngezikamdali. Yena nabahlobo bakhe bahlaselwe phezolo ecaleni kwendlela. It's a miracle that I still have my arm. Lungongoza uvalo kunyanzeleke babalekele ubomi babo. I ran and my friend collapsed immediately because the bullet went straight into his spine. One in the arm, one in the ribs, and my friend still in hospital. Ngoku buyele ekhayeni lakhe uchacha kuhle emva kokuba kuye kwanyothulwa imbumbulu emfumene engalweni. The bullet entered here and my bone pierced through my skin, which it's hard for me actually to quite lift or move. Ngalo yolwaphulo mthetho unjingalwazi Khulufelo Rakubu ubesoloko ewuqaphele ngawukhozi lomandla kafayayo. Kunjalo nje uyazi ngcono into ecingwa ngumguvela. Criminal is a rational thinker. They plan, they strategize, and with what is happening today, they have an understanding that South African law enforcement is not prepared because they've identified suitable target and vulnerability of the community and absence of a capable guardian. Absence of a capable guardian can be the police. Now they've realized that capable guardian is incapable. Ukuzibonela nokuzifumanela ingcombolo yeTV ngelinqaku nceda bukele ngokuhlwa nje ngentsimbi yesibhozo kwijelo lendaba ze-SABC uChannel 404. Imamelodi Sundowns idlale ntanganye ngelinye macala neStellenbosch FC ngalemva kwemini. Ukanti amaZulu FC abethe iChippa United ngamabini eqandeni kwibali Nelson Mandela Bay eGqeberha nangamabali ngomdlalo weSundowns neStellenbosch. Iindaba delivers a high ball, back post, it's bouncing around in that penalty area. It's a goal for Mamelodi Sundowns. Precious Mailula. And the Pirates 29 games successively with a goal. Oh, what a save from Peterson to deny Van Beek. My word. Good running from Sibande. Is there a penalty? What's the referee say? Yes! Stellenbosch have a penalty. Just the beat that big frame of Rayon Peterson. He does so. Big celebrations here. Chance for Mbule. Tight angle. Chance here. And it's the upright. Back in again. Stevens makes the save.
Molweni, igama lami ndingu-Amaza Ntshanga, umsasazi wenkqubo 1-2-3 Polars phana kumhlabweni ne-FM. Ndilapha ndizofuna ukunikhumbuza kwaye ndinikhuthaze ukuba elowo nalowo azifumanele i-set-top box kwiposi ekufutshane kunye naye. Ukhumbule into yobana le set-top box kwabo bafumana isibonelelo sika-SASSA nabo bafumana umvuzo ongaphantsi kwe-3,500 rands ngenyanga. Bazifumana simahla. Zifumanele yakho uzakwazi ukufumana amajelo kamabonakude asimahla e-DTT. Ukhumbule into yobana iyafumaneka kwiposi ekufutshane kunye nawe. Walala wasala. Zifumanele i-set-top box ngoku. Kalondlela siuqonqothela uvimba wangokuhlwanje phambi kokusithela mawethu masenikhumbuze ezangomso zingesizulu busuku benzolo.